Aya Tasaɛdit. Anɛam. Kemmini dagi tzedɣeḍ zik, leḥra-agi tzedɣeḍ zik? Dagi zedɣeɣ a mmi. Dagi meččen lerẓaq deg uxxam-agi, deg ufrag-agi. Xaṭer d lfamila akk i nella. Nettezhu deg yiḍ. Tettɣimim dagi? Nettezhu, nettɛawad, imeḍqan-agi akk zeddigit, mačči akkagi. Axxam-agi, win i t-izedɣen, d mmi-s xalti. Mmi-s xalti, d lǧiran, d atmaten. Ala tlata. Tabḥat, deg wagi i d-banen ukk tudrin. Tetteksem lxiq dagi, neɣ d abeḥri, neɣ nettekkes-it a mmi, yella ubeḥri, nettekkes lxiq, nekkni ad nwali, ḥedd ur aɣ-d-ittwali. Nekkni nella di lḥerma, tiṭ-nneɣ twala. Nekkni nerbeḥ lḥurya n tiṭ. Lḥurya n tewsri. Neɛteb, xaṭer ma f Zagur, ma neɛteb, kulci nettbabba-t-id ɣef uɛrur, akken qqaren wiyaḍ. Ma d tiṭ-nneɣ, yettuɣal-aneɣ-d ṛṛuḥ, ma ad naweḍ ar dagi, ad nmuqel akk tiṭ-nneɣ akk tecreh di tmura. Ayɣer teǧǧam tudrin-agi? Ayɣer teǧǧam taddart-agi, leḥwari-agi? Ayɣer i teǧǧam? Nekk ayla ur t-ǧǧiɣ ara. Kemmini, xaṭer twaḍ n teswar dihin, am i d-tbaneḍ kan. Nekk ayla ur t-ǧǧiɣ ara di tiɣilt-agi, yettru wul-iw fell-as. Xaṭer cfiɣ-d i lejdud-nneɣ acu sɛeddan, acu n tmeɣriwin xeddmen, lǧanaza-nneɣ am akken d tameɣra, lferḥ-nneɣ yesɛa sser, kullec-nneɣ yesɛa sser, ulamma d lɛib ad t-id-nini, tiɣilt-agi. Ayen ara nexdem, yelhu. Mi nekkini tura mi gguǧen akk, qqimeɣ-d ala nekkini. Akked sin ixxamen ukessar-inna. Mi ayen, Anda yella uxxam-im kemmini? Nekk atan iwsawen, nnig taddart akk. Ṛebbi i yellan nnig-i. Weḥd-m i tzedɣeḍ dinna? Weḥd-i, nekk d mmi akked teslit-iw. Allah ibarek. Ibarek fik. Asmi ruḥen akk, mi iruḥ uxxam-agi, yettru wul-iw aṭas. Axaṭer mi d-ɛeddaɣ s lmiḥaḍ-inna-nneɣ, ad d-sleɣ i lmenṭaq. Tcerk-aɣ lemḥibba, icerk-aɣ nnwal, i k-qqareɣ dagi ad nečč imensi neɣ ad t-nečč deg uxxam-nneɣ. Ass-a ad t-nečč da, ass nniḍen deg uxxam-nneɣ. Nettdukul ɣef kullec. Nniɣ-am, la wid yettasen akka d iberraniyen ttṣewwiren amkan-agi? Ttasen-d? Ttasen-d, ur ixli ara umkan. Ixli ara? Ur ixli ara, seg wasmi tefra lgirra, ur ixli ara umkan-agi. Si ddewla ad yella mazal Kateb Yasin, ad t-yerḥem Ṛebbi. Yusa-d ar dagi? Iceggeɛ-d ar dagi kra. Anwi ukelli yettwassnen usan-d ar dagi, tecfiḍ fell-asen, bder-aɣ-ten-id. Wid yettwassnen ukelli i d-yusan. Lukan d-iseqsi yiwen, am yenna wa d-yettasen ar dagi. Wa d-yettasen ar dagi. Yettas-d ar dagi Si Lḥafiḍ, d amjahed. Yettas-d ar dagi, yessen taddart-agi, yexdem d amjahed, yessen-aneɣ, nessen-it. D wagi, ɣer-s ttasen-d s imɣaren, ttqelliben imɣaren. Yessnen, yecfan, steqsayen ɣef imɣaren. Muḥemmed Ben Ḥanafi, d netta i d amezwaru ar taddart-nneɣ mi tefra lgirra. Iruḥ-d ar taddart-inna n Wegni Yeɣran, seg-in i t-id-iceggeɛ Lḥaǧ Akli n At Lḥusin. Yella yid-s ṣṣbeḥ-agi. Yella yid-sen, yenna-yas, ruḥet ar taddart-inna, ad tafem sin imɣaren, yiwen d baba akked yemma. Yusa-d ar dagi, d netta i d amezwaru. Mbeɛd i k-qqareɣ, ttasen-d lberrani, keččmen, ffɣen. Ayt Mangellat yusa-d daɣen. Winna mbeɛd, winna asmi yemmut Lmulud Mɛemmri, Allah yerḥmu. Netta ad iǧahed s rxes, s rxes deg-s, nekkni d ul-nneɣ i iḥeznen ɣef Lmulud Mɛemmri. Ɣas ur t-nessin ara, ɣas ur nemdaxal ara yid-s, meɛna rriḥa-nni n tineslemt tewweḍ-d iẓuran-is ar dagi. Nniɣ-am, sser n taddart-agi, lemleḥ n taddart-agi, lukan mi d-iniɣ efk-iyi-t-id, acu ad d-tiniḍ fell-as, deg-s? Tura ma s wayen yelhan, zemreɣ ad t-fkeɣ, ma s lfani ur t-ttakeɣ ara. Acu yelhan, s wacu tzemreḍ ad tzuxxeḍ amkan-agi, ad d-tiniḍ yesɛa ttarix, neɣ? Yesɛa ttarix. Yesɛa ttarix. Nekkini, wiggan d-yettasen ar dagi, acu sen-qqareɣ? Yiwen akka bḥal-iken, qqareɣ-asen, ḥwaǧeɣ isem n taddart-agi, ur ḥwaǧeɣ lfani, ur ḥwaǧeɣ, axaṭer lfani ifennu. Ḥwaǧeɣ isem-agi n taddart-iw, nnḍa ur tesɛiḍ i ɣ-d-iṣaḥen. Ur tesɛiḍ i ɣ-d-iṣaḥen, lḥaǧ yesɛan staḥel, yesɛan stafu, ur s aɣ-d-yini umdan ur ttagadut. Ttuɣaḍen wigi yeqqimen da. Itlaq ma yeqqim-d yiwen, ilaq ad s-neg leḥtiyaḍ, ɣas ad nesref akkinna. Lukan d lebɣi-inu nekkini, ixxamen-agi ur tthuddun ara. Ad ten-neḥrez, ɣas ad nruḥ ar Lezzayer, ɣas ad nruḥ ar Marikan, ɣas ad nruḥ ar Beljik, ɣas, axaṭer wigan-agi d ṛṛuḥ imawlan-nneɣ, d ṛṛuḥ lejdud-nneɣ. D ansi ɛeddan yergazen. Bḥal Maselṭin. Anga xedment tilawin lecɣal ibaḥanen. Ideg ɛelment, xedment ijeqduren, xedment taḍuṭ, xedment lemwakel n lɛali, seččent inebgi. Yusa-d inebgi yeffeɣ, skernt-d arraw-nsent, wwḍen-d irgazen armi nudan timdinin. Ilaq ad nesteqsi ɣef wid-nni, ilaq ur ten-ntettu ara. Ata wayen i yi-iceɣben nekkini, wayen ɣef ttruɣ, wayen rǧiɣ nekkini. Ɣas tthuddun-d leḥyuḍ, ameɛna ul-iw ur ihudd ara. Ɣas tthuddun leḥyuḍ deg uxxam, tasa-w tettru fell-as. Ɣef acu tettru? D wigan yeffɣen seg-sen i d-smektayeɣ. Ssneɣ ad ṭṭukkeɣ ulamma d lɛibad, ad ruḥeɣ. Menwala ad iyi-yefk tanezduɣt. Walakin fkiɣ lɛahed i leṣwar-agi seg wamma. Fkiɣ-am sser. Uf, dayen, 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 dayen. Ttxil, ttxil. Lehdur-im qesḥit aṭas. Kkaten s wul, kkaten. Taddart-agi ǧǧan-tt akk lɣaci. Germen yis-i, a tarwa. Ṣṣeḥ. Dayen, Ɛli, dayen. Dayen, a mmi, ttxil. Xaṭer lehdur-is qesḥit aṭas. D imeṭṭawen n dayen yellan. Deg yis-wen aql-awen i yeɛǧiɣ lweḥc n dagi, i yeɛǧiɣ leṣwar n da. S ṭṭbayeɛ-nwen d-ittasen, ur tt-id-ttafen ara d tilemt. Ur d-ttafen ara ula wi ten-iwajben, a mmi ttxil-k, ttxil-k a ḥnin. Lehdur-im ur ten-tafeḍ ara menwala, mačči menwala ten-id-yinin, lehdur-im, lehdur-im, tajaddit, tajaddit. Tarwiḥt-nneɣ. Tarwiḥt-nwen, nekk d ṛṛuḥ-iw. Nekk tineslemt d ṛṛuḥ-iw. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ḥaca kan. Nekk ferḥeɣ yis-wen. Ma ken-id-ttaddren, ma sleɣ yisem-nwen, ɣas ur ttnezziheɣ ara i BRTV, ameɛna ul-iw inezh-as, ul-iw ifreḥ yis-wen, am lejnan d-rebban waman, am tejnant ay iẓerben. Racid, teẓriḍ acu iqerḥen, ccɣel-agi? D acu? Ad truḥeḍ dans des zones umagi, et puis tafeḍ lɣaci ttcetkin ay d-heddren. Ma txedmeḍ, mačči d lḥukuma nekkni, mačči. Mačči la faute-nneɣ. Mačči d la faute-nwen, a tarwa. Neẓra kullec. Neẓra kullec. Ayen umi nezmer nxedm-it. Ayen umi nezmer nxedm-it. Neẓra kullec. Nekkni nefreḥ yis-wen. Ncallah. Qu'est-ce que tu veux qu'on fasse? Acu tebɣiḍ? On peut rien faire. Puis ma tettrun, tu résistes combien de temps? Acḥal i tettrun deg lɣaci? Nekkini ttruɣ kan ɣef tiɣilt-agi. Mačči d laẓ lluẓeɣ a tarwa, ttruɣ ɣef uɛebbuḍ-iw, neɣ ɣef, ttruɣ ɣef lejdud-iw, ttruɣ ɣef tjaddit-nneɣ, ɣef tmaziɣt-nneɣ. Ttruɣ ɣef tmaziɣt-nneɣ, ɣef warraw-nneɣ. Ttqelliben aman ar lqaɛ n lbir, ulac wa ten-id-iɛawnen. Lxerṣum s wawal. Awal yessefraḥen. Am ṭṭɛam. Awal yessefraḥen. Nekkini ma d-yas walbeɛḍ, wi bɣa yili. Nekk lḥaṣul ay atmaten, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ferḥeɣ ula s Iṛumyen d nihni seg-sen lweḥc i tiɣilt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Axaṭer swayes Aṛumi-nni, is fkiɣ azal, fkiɣ-as azal ma d-iddu, ula i ken-icuban yid-s. Axaṭer tella yiwet teswiɛt akkenni tettewḥac ddunit. Ulac ad d-yeṭṭalef uberrani. Ulac armi d yiwwas ṭṭelfen, ddan-d Iṛumyen. Dɣa nteddu nettmeslay kan nekk d yiwen. Nniɣ-as nekkini ass-agi ferḥeɣ ma akka walaɣ Iṛumyen. Nniɣ-as axaṭer tamurt-nneɣ mazal tesɛa ṛṛuḥ, mazal tesɛa irgazen ad ṭṭafaren Iṛumyen. Wamma nella d lewḥuc, nella d tamurt n lewḥuc, ur d-yettruḥu ara ɣur-neɣ uberrani. Xaṭer ma tettewḥaceḍ, ad d-taseḍ ar dagi, ma yella ur tufiḍ ara warẓiden neɣ rrṣum, lxerṣum, ma d rrṣum, tacciwin-agi, nekk tura imi tent-ẓriɣ, imi ẓriɣ acu xedment, acu iɛeddan seg-sent. Ruḥeɣ-d ussan-agi deg yiḍ, ǧǧan tawwurt-agi akka. Ruḥeɣ-d deg yiḍ, ur stewḥaceɣ, ur ttagadeɣ. Rriɣ akk tiwwura. Nniɣ-as aha ay aɛessas n uxxam, ur tceččeḍ inebgawen, ur ččin deg yergazen, ur ččint deg lxalat, ur tgiḍ timeɣriwin, ur d-teskareḍ iqcicen. Ameɛna la ilaha illallah, Sidi Muḥemmed Rasulullah, a tarwa. Imi nedder, armi ad d-kfu wawal, xerṣum d awal aql-i kfiɣ-awen-t-id, xir n ddunya ur ma fiha. Voilà. Kfiɣ-awen-d awal, am xuya ɛzizen fell-i, neɣ mma ɛzizen fell-i, d arraw-iw akk akken d-ttasem. A mmi ttxil-k. Ad ikfu Ṛebbi fell-awen imeṭṭawen. Ad ikfu Ṛebbi ɣef warraw-nneɣ imeṭṭawen, ɣef tegmat-nneɣ, ɣef tmurt-nneɣ. Ula d tamurt-nneɣ, ad ig Ṛebbi d tin ara yeḥyun, d tin ara d-ḥyun warraw-is. Incallah. Akken i tt-id-ḥyan warraw-is s lbarud, ad tt-id-ḥyun s wawal, ad tt-id-ḥyun s ttarix-ines. Ad yili Ṛebbi yid-wen, ad yernu Ṛebbi di tmɛawent-nwen, a tarwa. Ayen i ɣ-d-ismektin, i ɣ-d-isskan lejdud-nneɣ, ncallah, ncallah, Sidi Ṛebbi ad t-ittɛawan, ma ttẓallaɣ, ttakeɣ cwataḥ, ttakeɣ-awen ddeɛwa lxir, deg iɣriben, wigad ixeddmen ɣef tmurt-nsen, ɣef nnif-nsen, ɣef ddin-nsen. Tmaziɣt. Nekkni, semmḥet-iyi, d lɛib ad d-mmeslaɣ, kunwi teɣram, tfehmem. Walakin tella yiwet, asmi ɛeddan syagi, imjuhad ttḥellisen syagi, ma ffɣen tameddit, yiwen n umjahed yettawi-d akken kra n ucanṭi ma kan ad ffɣen. Yin-as ad d-ger tziri, ad nebdu tikli, ad nebges s rṣaṣ, ad nenfu aṛumi. A Lezzayer tin ɛzizen, ad ikem ad netḥezzem. A Lezzayer tin ɛzizen, ad ikem ad netḥezzem. Ay arrac imeẓyanen, tilawin, irgazen, berka-yaɣ si ddel-nsen, si ddel-nsen. Ad iɛawed ad t-inaqel. Sini aḍu agris abruri, aḍu agris abruri, uccen tagerfar slewliwen, slewliwen, arṣaṣ d ucabruṭ-is ikamyunen 10 mmuten seg Iṛumyen. Rut, rut ay Iṛumyen, ma tesɛam imeṭṭawen, d Lezzayer ɛzizen ad teffɣem. Ahni wigan d-smektiɣ, wigan i yi-gezmen tasa, igezmen taɛebbuḍt-iw. Ruḥen kan akka d ruḥen. Ruḥen, nedder arma nettmuqul di lexsara n tmurt-nneɣ. Bac ad d-yegg leḥkum, ya leḥkum, nedder armi nettmuqul lexsara, ur tezmireḍ ara ad d-tneṭqeḍ. Wigi yettuɣaḍen d wigad-nni. Akka yiwet teswiɛt ɛelmun-im ay yenna tizi texxamt. Iwala-t, iwala-t. Akka netta llan iparṭiyen, akken ad ttbuṭin. Iruḥ yiwen uparṭi iṛeǧǧem. Yiwen a Ṛebbi deg urgaz neɣ di tmeṭṭut ur tenṭiq. Nekkini srafgeɣ syagi am ṭṭir. Nniɣ-as, a leflani, tessexṣer di l'affaire-agi. Nniɣ-as tamezwarut dinna atan d xali. Ala xali i ineṭṭlen dinna, ur ḥwaǧeɣ ara ad t-samiɣ. Nniɣ-as, acu i ixedmen wiggan immuten, acu i txedmem lmunim amek ad tt-tɛuddem? Annect-nni akk yessenqes tarwa di leɛmer-nneɣ, ula kayen ur nexdem. Ncallah ad d-xedmen yergazen.